Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, o ni dau nanamaki voli mai ena Sureti se Maqa, ka veitokoni voli kina o FMF, a promise of quality. Na siga vinaka nikua, eda tiko oqo e Makoi ena kena mai vakadinadinataki na kena mai vakasaqari e dua na kakana eda na via ka vou sara vei keda ena siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko, sa qai tekivu na yabaki, matai ni katokatoni oqo, se na episode 1 ni Sureti se Maqa ka veitokoni kina FMF, a promise of quality. Eda tiko sara oqo ena loma ni valenikoro vei koya na marama ka sa noda ni vakasasaga tiko ena siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko vei FMF, a promise of quality, ena vuku tiko ni nona veitokoni vei keda ena siga vinaka edaidai. Se bera ni da kila se da lade yani ena noda na veika meda na vakasaqara nikua, taumada meda na veikilai sara mada vata kei na noda dau ni vakasasaga. Ni bula vinaka. Bula vinaka. O yau ga o Viniana Bukatoga, marama ni Kadavu. Namalata, Kadavu. Bula vinaka, sa dina. Ia, na kakana cava sara mada ke rawa ni vakamacalataka ga vakalekaleka eda na, daru na vakasaqara tiko ena siga vinaka nikua? Nikua au na vakasaqara tiko na siboro. Ia. Na kakana qo, na kedra kakana na Melanesia. Sa dina. Vakaperitania ga na green sausage. Wow, green sausage, sa ka vei ratou mai Kadavu. Kena sara ga sa tekivu qo? Sa tekivu sara ga qo me yaca na tavioka. Yaca na tavioka. Kei ko rawa ni qo me rawa ni sosomitaka na tavioka, ke sega na tavioka, rawa ni sosomitaka na vudi. Oi, rawa ni vakayagataki na tavioka se na vudi. Ena kena, ia, sara na dau vata voli tiko mai. Na sa dau kilai tu ga, e? Na drau ni bele, vakayagataki tale ga kina, e? Drau ni bele ga e vakayagataki kina. Oi. Siboro. Sa na qai waki vata na garlic, yes, na ginger, nomu varasa. Wakia vata na tavioka yaca, na ginger, na varasa. Sa toka rawa toka ya. Me qai waqa tiko nomu qo, me qai me steam taki. Okay. Steam taki rawa, sa qai vakalolo i muri. Sa dina. Tavioka, varasa, garlic, garlic, ginger. Ginger, qai pinch of salt. Yeah, pinch of salt. Sa qai, ia sara ga. Roll taka me vaka na sausage, yeah, baleta na yacana mai vei iratou mai Kadavu na green sausage. Green sausage. Ia sara ga. Sa steam taka qo. Na buibui tu na wai. Na buibui tu qo na wai. Steam. Ia sara ga. Steam tu ga ya, sa varau loba na kena niu. Loba tale dua na niu. Sosoko vinaka na kena lolo. Sa valolo ya. Sa da na waraka sara tu ga na kena buta, me da na qai tovolea sara yani. Da vakavinavinaka tiko vei FMF, a promise of quality. Ni da waraka tiko na kena vakabutari tiko mai na kakana eda na mai tovolea ena siga vinaka nikua, au na via vakaraitaka vei kemuni e dua na nodratou product qo na taba ni veiqaravi nei FMF. Na Blue Premium Soybean Oil. Na waiwai qoka e yaga sara vakalevu vei keda na marama tina, kei na vei kemuni tale ga na turaga. Ni dau vakasasaqa beka, na ikanakana e tiko vua na waiwai qoka e duatani sara. Vuqa sara na kakana eda rawa ni vakayagataka kina, vakatale kina, eda na raica ni tabaki toka oya, me vaka ni soybean, o koya e bulabula sara mai vua na waiwai tale eso, o koya oqo e daumaka meda na vakayagataka. Ka veigauna taucoko na gole na sitoa, vakadeitaki iko tiko ni na volia na kena oqo Blue Premium Soybean Oil, ka vakarautaka o FMF, a promise of quality. Vei kemuni na turaga kei na marama, sa buta na kedaru siboro. Raica mada na kena uro vinaka na kena wai. Oh, daumaka. Cava da ciciva tiko kina toa? Dina sara ga. Ko tiko la qo na toa ni Viti. Dina sara ga. Raica? Sa buta tu qo siboro. Ia sara ga. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakarau da lai tavale yani qo na siboro. Sa dua na ka na kena kana vinaka ni ratou veiwaki vinaka na garlic, na ginger, qai tiko yani na niu. Oh! Kei na kena vakamiraki na moli. Dua tani tale na ikanakana e solia vei keda ena siga vinaka nikua. Totoka vakaoti na siboro se na green sausage. Vei kemuni kece sara veiwekani o ni sema voli tiko mai. Ia vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Sureti se Maqa ena Viti FM, sa na mai eda vakavinavinaka ena vuku tiko ni nona veitokoni o FMF, a promise of quality. Kena gauna oqo me sa na soli tiko na iloloma. Nau, vinaka vakalevu na nomuni lomasoli, na kena dola tiko na katuba me daru mai vakasaqa vata ena vuku tiko ni Sureti se Maqa. Sa dua ga na iloloma lailai qo mai vei iratou na FMF, a promise of quality, me dole wale ga ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu, Elenoa. Vinaka vakalevu, Lau.